berarti gancang benar nafsunya. Nafsunya tuh gancang benar. Karena nang kada hakun lawan bala itu ya nafsu. Kalau di hati kita, di awak kita ada sebuah pemikiran mencoba memahami bala itu ada hikmatnya, bala itu ada baiknya, dan mencoba menerima lawan bala itu, maka nang mencoba menerima, nang mencoba memahami itu kelakuan hati. Maka peranglah si hati lawan si nafsu. Orang yang hatinya mati, nafsunya nang hidup, ya nang kada terima lawan pakir. Hamok, hampas pangkong, menyangit, dan lain sebagainya. Bahkan ya nang lalu gawian menyenyalah, merampok, mencuri, nya kada hakun. Inya kada hakun dan kada menerima. Kenapa? Nafsu lawannya yaitu bungul. Nya kada paham di dalam bala ini ada kebaikannya, kada paham pokoknya kada hendak. Bisa. Padahal orang kadang mau masih. Dah. Paham nggak? Tapi bila mulai masuk majelis taklim, belajar ilmu agama, nang hidup ini hati, dan hati mulai bergerak. Nah, saat bala turun ada pemikiran Tuhan jadi datangkan bala ini, Tuhan hendak ampuni dosa unda. Nang bepender tuh hati berdasarkan ilmu, lalu melawan. Arti melawan di sini mencoba menerima. Sakitlah pakir, sakit tapi diterima. Sakitlah pakir, sakit tapi dipahami. Ulun contohakan semalam sudah. Orang nang beurut itu karena kasilahu. Nah, orang nang dewasa pasti hakun diurut. Karena dia dapat keyakinan imbah diurut kasilahunya hilang. Hakun nyurung awak, mengiau lagi lawan tukang urut, mau upah lagi lawan tukang urut. Padahal hatang diurut tuh kuciak. Tapi inya dewasa, inya beisi ilmu, lalu menerima lawan kelakuan tukang urut. Adapun kekanakan inya kada ngerti, ya bungul. Apa nang di utaknya muar lawan tukang urut, itu jadi utaknya ada hakun. Bahkan jangan tukang urut, rumah tukang urut gini muar melihat. Nah, ini kekanakan. Nah, nafsu ini kayak kekanakan. Wan nafsu kattifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha wa in taftimhu yanfatimi burda. Kekanakannya ia nafsu seperti kekanakan. Tahunya bila dapat bala indah, bisa. Ada hendak kayak apakah kayak indah. Nah, adapun hati ini orang dewasa karena berilmu, lalu mahakuni. Inya yakin bala ini turun maurut dosa inya, hilang sedikit demi sedikit, lalu ditarimanya. Arti ditarimanya, inya melihat di dalam balani kebaikan. Itu arti diterima. Diterimanya lah kebaikan yang di dalam bala ini, lalu imbah dihakuninya, diterimanya akrabnya sudah lawan bala tadi. Itu yang ditulis dalam manaqib orang saleh kala dapat bala, marhaban ahlan wa sahla, marhaban bi syi'aris salihin. Jelaskan? Paham enggak dulu, Pak? Nah, ketahuannya kita ini nang aktif nih nafsu kah, hati kah? Ketahuannya tuh hatan dapat bala. Jujur tak?
tahu kita nih nang nakal di awak kita nih, nakal nih nafsu kah hati kah? Munnya hati nang hidup soleh kita, bilanya nafsu nang hidup hati nang mati nakal kita. Maka idza saluha saluha sairul jasad wa idza fasada fasada sairul jasad, atau kama qala Nabi. Bila hati ini bagus, awak kita jadi bagus. Bila hati ini mati, kalah lawan nafsu tadi, maka gawian menyalah. Mudahan paham lah, mudahan jelas. Nah, kalau hatan sembahyang, kita kada tahu nang hendak sembahyang ini nafsu kah hati kah, kita kada tahu. Kenapa? Nafsu menghendaki, hati menghendaki. Ada nang tadi terbeda, bila bala tu ketahuan bila nang kada hendak nafsu, bila nang hendak hati. Nah, ketahuan adanya nafsu lawan adanya hati. Amun sembahyang kada tahu, bisa aja nang sembahyang ni karena hati mati, nafsu nang hendak. Lalu ujung-ujungnya minta ria, minta dipuji, minta disanjung, sombong, takabur, dan lain sebagainya. Kita paling ngomong unda karena Allah sembahyang, unda karena Allah beribadat, tapi nang bujur-bujurnya kada hati nafsu sembahyang. Buktinya, nah bukti sembahyang rajin, bang dapat bala. Ayo, nih ketahuan. Beisi anu gejala apa? Gejala nafsu kah, gejala hati, ketahuannya di situ. Anunya tes urin, betianan kah kada, ketahuan di situ. Nah, apabila nafsu kita nang hidup, hati masih mati, hidupkan hati. Karena amun hati tadi mati, besembahyang gen jahat jadinya. Karena nafsu, bukan karena Allah. Lain-lain hati. Nang hati ini nang mampu makrifat, hati ini nang mampu karena Allah, hatinya mati. Kayak apa dapat makrifat? Jelaskah? Pahamlah? Nah, lalu diberitahu oleh ulama tasawuf, al-faqatu, bermula musibah-musibah itu datang, hakikatnya nikmat buat kita. Ini tes urin, ini tes hendak tahu nafsu kah nang hidup, hati kah nang hidup. Lalu diumpamakan busutul mawahib, seperti hambal atau lapik makan yang kena dihidangkan makanan-makanan hati. Saat nafsu kada hendak, hati melawan. Nafsu, kenapa nyawa kada hendak? Ini kebaikan. Boh, dia nafsu kada. Bala tu miskin tu sakit, tujar nyawa nafsu. Jar hati, jar unda, jar hati di sini mengandung kebaikan. Dan Allah menjulungi ini ada kebaikannya. Nyawa kedahakon, kenapa jadi kedahakon? Perang sampai 17 Agustus hanyar merdeka. Ini yang disebut jihadul akbar, jihad paling besar. Ini yang disebut jihadun nafsi. Nah, kalbusutil lati taridu 'alaiha al-mawahibul ilahiyatu. Nah, jadi bala ini nang kaya hambal yang kena datang dijulungi di atas hambal tadi, al-mawahibul ilahiyah, ilmu makrifat. Di situ kita kena nangarang merawan nafsu, di situ anaknya. Nangarang memerangi nafsu di situ. Nah, nang hatan memerangi nafsu tadi tentu hati. Nah, hati tadi begendeng lawan ilmu. Nah, ilmu ini karena ditambahi Tuhan untuk mematikan nafsu tadi.
likulli man jalasa 'alaiha. Tetapi nang dapat ilmu, nang cager menang melawan nafsu, likulli man jalasa 'alaiha. Bagi orang nang hakun duduk di atas hambal. Nah, jadi mun kada hakun pakir bedulu, kada dapat data buka putuh. Kada hakun. Nyangaran kada hakun beurut lo, kada mau ampih hai kesilahu. Kada hakun. Karena tak itihi sakitnya. Lo kada hakun. Nanang hakun karena dapat sigarnya. Nang hakun duduk di pakir. Itu hakun berarti hatinya hidup kita. Kena ditulung itu hati. Allah akan menolong. Lalu selawas-lawasnya terus dipandangnya kebaikan itu tadi. Pokoknya unda jadi kada berduit ini bagus. Bagusnya di mana? Kada sombong. Unda menberduit koyo. Jadi bagus kada berduit. Lawan ulang unda ini punya berduit lanjar. Tetapi ada di rumah. Jadi bagus kada berduit. Jadi bahaluat aja di rumah. Utak ini dikarasi oleh hati memandang yang bagus dan positifnya. Jadi nafsu tadi kalah argumen lawan si hati. Lalu mati. Karena kau berpender. Bila sudah mau menerima dan memahami dan ikhlas, mati nafsunya. Nah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Urang hakun lain nyamannya lawan kada hakun bibe. Nya hakun. Maaf penganten lah. Bini ikam tuh hakun ikam gawi lain nyamannya. Lawan kada hakun. Pas pacul selawarnya lo kelihatan naik itu musuhnya nah. Nyaman menutui. Iya kan? Jadi Tuhan datang akan balak lo keluar nafsu dandak hati mendengar itu orangnya nah tuh musuhnya nah lalu membawa argumen hati membawa ilmu ajarnya oleh hati nafsu sini nyawa anda pendar nyawa kada hakun bungol di dalam sini nyaman di dalam sini bagus nah pahit kada apa-apa tapi obat di pendek tapi nangaran nafsu kada hendaknya bisa nafsu ini dasar betul di padang itu muncul kada dendak nah atau dendak apa dendak nafsu tak nah sampai mati kita kada akan tenang selama hati punya peperangan. Kita akan kada bisa benar bahagia selama nafsu masih hendak membunuh kita. Oleh karena itu faqtulu anfusakum tataba alaikum. Mati nafsu nyawa tuh karena nyawa dapat keampunan dari Allah dan kemerdekaan. Lalu bahagia, damai hati. Datang bala senyum. Datang musibah senyum. Kenapa? Nang bakuciak kada hakun mati dah. Mati malah mendukung hati menerima lawan nang datangnya bala tadi dan paham. Jadi bila didatangkan Tuhan fakir itu kimong kenapa baampar dah anu lapik cagar makanan pang datang misalnya musibah kepala sakit himung kenapa ini baampar dah cagar makanan karena amparan ini cagar diberi makan paling kada makanannya dosa kita diampuni maulah kada bahagia hati jelas paham panganten menjalani hidup berusaha berikhtiar mencari harta nang halal setelah melaksanakan yang wajib. Perjuangan nang kedua mencari nang halal. Dapat misalnya pengantenai banyak tapi halal, sedikit tapi haram. Mana hakun ikam? Cuma untuk nang kaya itu orangnya nang dapat.
nang beuntung nih banyak lagi halal, dikit tapi haram. Mun aku milih nang banyak tadi panglah tahu ikam kada banyaknya halalnya. Kenapa jadi dikit kedahapon? Bukan dikitnya, haramnya tuh nah jadi kedahapon. Namun berbalik bang, banyak tapi haram, dikit tapi halal. Mana ikan pilih halalnya biar sedikit. Lalu ujian hidup ulun nih yang aja jenang bini 5 tahun lah kawin lawan pian galang gatah dia gatah bini kada terima begalang gatah. Nih nang kada terima nih bukan bini, nafsunya bini. Ini hidup lagi nafsunya. Amun inya beisi hati nang aktif beisi ilmu, pastinya berpikir kada kaito. Ini nafsu nang hidupnya kada terima lawan galang gatah. Nah itu. Lalu jar laki, ya hendak bana aku nukarakan. Aku sadar 5 tahun kawin sudah. Aku melihat kamu tuh galang gatah, dia galang gatah. Hendak benar. Cuma apa daya gawianku membeja. Sehari dapat 50, itu gin kita makan untung-untungan. Jadi syukur dah yang lain. Tuh orang pang ada nang dapat salawi. Apa Jerman bini? Ben yang mitihin nang salawi itu tuh leti kawan ulun tuh nasun sugih. Monya mun mitihin salawi itunya tak kebanyak kita tuh itu tuh nah ada nang 1 juta sehari kita 50 aja bungulai jenang bini. Memang nafsu begitu nakal. Dia ngomong seperti itu nafsu, udah jelas. Ini ngarannya kerasukan nafsu. Kada aja lagi jaguru juhdi. Kalau hendak bersyukur pandang ke bawah, jangan pandang ke atas. Itu guru juhdi. Ini orang kerasukan, kayak itu pangaran din kerasukan. Kerasukan itu lainnya lagi sudah. Nadi bisai digamati. Kita ini nang kita hadapi itu nafsu allati baina jambaika. Belum lagi menghadapi iblis. Belum lagi menghadapi dunia. Belum lagi menghadapi makhluk. Selama 4 musuh dalam kitab Minhajul Abidin belum kawa kita kalahkan, kita belum merdeka, kita masih jajahan mereka. Ayo. Oleh karena itu pengantin lalu kawin minta gani ibini anak mematiin nang Mbak 4 tadi. Nang bini ini jo harap jo jurus kumpo. Anak mematiin nang Mbak 4 tadi lalu terbantu ay laki entah kena bini ini anu pembantunya nang Mbak 4 kamu ham dunia persilatan. Kita hanya belajar kumpo. Datang bini maka bini ini anak buah nang Mbak 4 tadi. Ya nang bincul kata-kata huat tak. Ayo. Najadiam talabul ilmi fardhatun. Basango senjata becari yaitu menuntut ilmu diwajibkan guna hati kawam melawani nafsu. Maaf lalakian kadada ilmu agama kayak apa hatinya hendak melawan nafsu pikirkan aja dalam-dalam inya ini kada suah belajar agama lalu hendak memerangi nafsu yaitu hatinya nih kada bisi senjata nafsu lihai bepender dan argumen sedangkan hati bubungulan kayak pandak panang kasihan kada kau kak. Kama anna al-malika idza jalasa ahadun ala basatih
sebagaimana raja apabila mengundang orang, duduk orang tadi di hamparan hambalnya raja, a'tahu syai'an min mawahibid dunya, maka raja itu biasanya memberi akan barian-barian hadiah dari kerajaan. Jadi palpaqatu, maka musibah itu tahburuka ma'al haq, satu keuntungannya kau jadi dekat dengan Allah. Tuh keuntungan. Cuma nafsu ada melihat itu. Inyagin waktu di pandiri Tuhan. Nafsu, pak, lawan Tuhan, pak, bahadap ya Tuhan. Di belakanginya Tuhan kan bebungulan lah. Bahadap ya Tuhan. Di belakanginya, di buritinya Tuhan. Bebelakangnya Tuhan, dihadapinya an mululu kelak. Itu kisah nafsu tuh. Urangnya metu kata Pak Asian, tahunya nyaman aja, itu mah nafsu. Ada anak sakit, pang dijulung Tuhan, nyaman melewat sakit. Ini nyaman tapi melewat sakit julungannya. Kayak apa nafsu pinando, nafsu jadah hendak. Nang pinando nyaman lorong sakit, itu hati aja nang pinando. Nafsu kada pinando. Manakala mati nafsu, maka sengsaralah hidup orang itu. Manakala nafsunya nang hidup, sakit hatilah orang itu. Allah. Wa tujlisuka ala bisatis sidqi. Nah, karena datang musibah sampai ikam kada kawa lagi merasa jerikamlah asa kada pikiran lagi nahnya. Kada lagi pikiran, kada lagi nang digawe, kada lagi nang diusahakan. Pianja lagi Tuhanai. Kayak itu kalau akhir ngomong kadang-kadang garing, obat. Ya mun ada aja dokter obatnya. Ada aja obat diuntalnya. Kasih ngampihan 3 tahun 4 tahun dah obat ke dokter kan sing ngampihan juga sampai titik akhir napanya asa kada lagi nih harapannya. Obat kada kawajua nyembuhakan. Dokter kada kawajua maampihi. Emangnya semalam kayak pegerang bener. Emangnya semalam itu menganggap dokter karena maampihi. Emangnya semalam obat karena maampihi. Sampai dia ngomong di akhir kalimat, di akhir perjalanan garing, asa kada lagi nang kau menyembuhkan nih. Obat kada kawajua. Dokter kada kawajua. Mbah tu pang jenah kawan. Allah aja lagi nih. Semalam pang, semalam. Apakah Allah beserta obat? Apakah Allah beserta dokter? Kada. Semalam Allah juga yang menyembuhkan, cumanya belum misi rasa. Belum misi rasa. Rasa yang Allah kasih, sebuah keyakinan dan perasaan timbulnya wayah tepelipit akhir perjalanan bala. Apa jerinya? Habis ada usaha aja. Ini Tuhan aja lagi. Emangnya semalam Tuhan kada umpat? Nang waktu masih ada dokter kan Tuhan juga lagi. Nang masih ada obat ya Tuhan juga. Tapi kita bodoh, kita libatkan dokter, kita libatkan obat. Pas di hujung perjalanan timbul rasa yang hakiki. Apa rasa yang diberi Tuhan? Ini nang mawahib al-ilahiyah, ini nang ilmu ma'rifat, ini hadiah Tuhan, ini makanan nang dikasih Tuhan ke dalam hati orang nang dapat bala. Nang apa? Kada ada lagi yang kau mampihakan kecuali Tuhan. Itu nang lalu kita disuruh Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Ya Allah, jangan cabut rasa ini. Walaupun hamba kena sembuh, walaupun hamba kena datang ke dokter berobat, jangan cabut rasa ini. Rasa ini tetap hadir di ketika masih ada dokter atau habis dokter, di ketika masih ada obat atau habis obat. Rasa bahwa pian aja lagi nak gimana. Kada ada lagi namanya jar ulun banyak dah rancak dah ulun mencontohkan orang nang di pinggir laut dia punya ilmu tauhid, yaitu yang menyelamatkan ia dari bahaya adalah Allah di pinggir laut. Tapi nang di tengah laut kapalnya pecah, ketepek
Ya Allah, ini seguru dikelilingi yo. Ini kada ilmu aja nang tauhidnya rasa. Ini rasa. Apa rasa? Ada lagi nyenang nyelamat ada lagi. Tiyo tawab sudah nih. Nah, kada ada lagi nyenang menyelamatkan. Nah, gurunya sama. Tapi rasa nang dibari Tuhan nang di tengah laut. Bahwa nang nyelamatkan tuh seikungnya lagi Allah bujur yakin nih ada nang di pinggir laut tadi paham aja hanyar mengerti aja belum lagi rasa ini ilmu ini jauh nang jurang juki kita salah membaca kitab Melayu bila nyawa balum suki lawan juki ya apa aja suki lawan juki sekalinya syawak dan jawab nah kitab Melayu ada bebaris tasarah membarisi kada menampiling duinya nah orang yang di laut ini dapat jauh orang di pinggir kada belum lagi dapat jauh nah orang dapat balalah yang dapat jauh yang merasa tidak ada lagi yang nolongi kecuali Engkau ya Allah. Habis pikir dah. Habis. Garing di pembaringan sehari dua hari dokter mendengar pulang kita nih mendengar ucapan dokter kenapa aja dokter Mahaji jar kita garing nih Bapak Derlon bini kita Mahaji Pak Haji ini jar kira 3 hari aja lagi ya maka mendengar kata kegampangan telinga mendengar jadi kita ya Allah dokter berucap kayak itu pian aja lagi nih Tuhan mun hendak sembuh pian aja rasa timbul rasa bukan rasa lagi keyakinan dokter sudah kau nyembuhkan memang dari semalam dokter kata kau juga nyembuhkan hanya ini jangan hanya dokter kata kau nyembuhkan kadang mulai bahari sudah la haula kenapa hanya raja melihat ada orang wali nang lewat bala hari-hari sampai jadi medi hatinya itu ketika dia sehat datang ke dokter dia tetap punya rasa ketika terpelipit semalam Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana karena bapaknya waktu datang ke dokter jinya kada dan menyembuhkan kecuali Allah cuma datang ke sini disuruh Tuhan itunya ada kita dasar iya tadi Pak malilibatakan dokternya pas di ujung perjalanan hanyar malapas dokter kena kawajo sekalinya bungol benar ya obat kena kawajo jar bungol mana menabus makam 5 juta sudah sehat kada mati iya berarti kan inya ke dokter hendak sehat inya ke dokter makan obat hendak sehat ada orang nang sudah arif billah ke dokter disuruh Tuhan kada hendak sehat kada sehat itu nomor 10 kenapa nyok dokter disuruh enggak ada disuruh kan bapak dokter buangi duit terus nyok dokter nih bapak kan disuruh munnya sehat pak syukur mun kada pak terserah si dinai unda yang penting sami'na wa ata'na ujar Tuhan ke dokter kada juga nama anggap dokter ini mampi hakam cuma jar Tuhan kasih ini lurungnya yang disebut madhar dan wasilah kada mungkin unda garing datang ke tukang tambal ban unda nih garing lalu unda datang ke tukang tambal ban jadi tukang tambal ban mana kendaraan pian unda pamang perlu ditambal bebungolan nih jedok jadinya tukang tambal ban orang gila nenek ada madhar madhar Allah menyembuhkan dokter majhar Allah menambah libat tukang bengkel madhar Allah mencabut angin tukang cabut angin masuk angin datang misalnya kamu ke tukang unjun di mana yuk ketemunya yuk ada cari nang ahlinya mencabut angin maka bila nyawa ketemu ahlinya tukang cabut angin ujar Tuhan sama ketemu unda sama karena unda nampak di situ sudah ku terangkan dah asalnya bubuhan ikam ini dah lulus atau lumbus
nangaran madhar teh udah buat cika kok menerangkan supaya tahu mana Allah mana Rasulullah. Nah, jadi balani mah antar kita ke arah makrifat itu dulu nyamannya. Jadi balani kayak hambal nang di situ karena kita makan, ya hati kita makan apa nang dimakannya hati? Rasa. Apa rasa? La haula, itu makanannya. Babilainya dapat rasa itu hatan dapat pakoh, artinya musibah yang sampai tapalipit. Hingga orang-orang soleh bilang al-faqah itu a'yadul muridin, wurudul faqat a'yadul muridin. Kalau sudah tapalipit datang di hati, hingga hati ngomong kada lagi Tuhan pian aja lagi a'yadul muridin, itu hari rayanya mereka. Itu yang mereka cari selama ini. Itu makrifat yang mereka kejar selama ini. Itu rasa yang mereka kikihi di alam salamesta selama ini. Rasa itu datang ketika bala dan tapalipit. Lalu mereka ngomong tanpa diajari, ya Allah, pian aja lagi. Ulun kada kawa lagi, dokter kada kawa lagi, bini kada kawa lagi, pian aja lagi. Memangnya ya Tuhan mulai bahari kayak itu cuma nyok ada melihat mulai. Urudul faqat a'yadul muridin. Wa nahika bima yakunu fi tilkal hadrah wal mujalasah minal mawahib ar-rabbaniyah wan nafahatir rahmaniyah. Cukuplah engkau gembira, kada perlu sakit hati lagi, bahwa di ketika bala yang membuat kamu terpelipit adalah di situ mawahib rabbaniyah dan nafahat ar-rahmaniyah. Ilmu-ilmu ma'rifat, ilmu-ilmu laduni Tuhan makan ke dalam hati kita. Cukup wanahi. Udahanlah jadi ninang kuliah kena kalau sampai S2, S3, S-Kero, S-Lilin. Iyalah, lalu melamar gawian, lamar sini kada terima, lamar sini kada terima. Jangan sedih. Udah boleh sedih. Mungkin di sini jalan kita dapat makrifat, di kada kabul nih jalan dapat makrifat. Bisa? Habis dah usaha sampai mati pikir, mau mati pikir tuh mati lalu datang. Semalam hidup pikir, ini harus dimatiin lu pikir. Ilmu dimatiin, tenaga dimatiin, mati bertahan, hanya terlihat Tuhan. Mun kada mati belum melihat Tuhan. Tapi nang maantar ka mati itu Tuhan, lurungnya lurung mana? Lurung bala. Kada ada lain lurungnya. Pasti garing, dihina orang, disambati orang, dimusuhi orang, diapa-apa, itu lurungnya sudah. Idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Bila Tuhan sayang hendak membukakan hijab lawan seseorang itu, jalannya ibtalah. Pasti nang dijulung Tuhan nang ada cocok lawan nafsunya. Jadi nafsunya nanti ajar Tuhan takoi sampai mati. Amun nafsunya nih hakon dan menerima, kanyang nafsu. Dibari sugih hakon, dibari duit hakon, kanyang. Muninya kanyang gagah bentehnya kita. Ini diberi Tuhan nang mulainya lapar, dahanak Tuhan terima Tuhan, dahanak terima. Nah, pas kedahanak matinya, mbah mati tapi hidup hati. Mulai itu terbuka foto. Nah, lalu sambungannya. Walidha qala in aradta wurudal mawahib alaika safihil faqra wal faqata ladaika. Lalu datang bala. Sampai hati kita istilahnya ya terpelipit kalau kau berpikir napa-napa lagi. Nah, supaya ilmu itu datang dan terus diluruk oleh Allah, sahihil faqra. Bila nyawa hendak datang ilmu dari Allah ke hati nyawa, supaya ilmu tadi dimakanakan ke hati nyawa apa? Sahihil faqra, bujurakan duduk di pakir. Maksudnya apa jar guru? Tarima pakir tuh. Kayak apa cara menerimanya? Cari baiknya. Bila kata-kata mau baik, jaga kayak apa jaga kau nerima pakir. Biar tuan guru bolangnya gonol kayak parabola. Amun kada melihat lagi lawan kebaikan pakir, kada harapan kau nerima.
nang jadi kawa menerima karena telah melihat sisi baik. Sisi baik. Sahihil faqra. Bujur-bujur duduk di pakir tarima. Apa arti tarima? Janaki nang bagusnya pakir tuh mbah di janaki terima lagi. Sahihil faqra wal faqata, dan kada bisi apa-apa ya fakir juga. Nah, kita diulah mintu aja mulai bayi sampai wehini nah duduknya tuh di pakir. Kada dapat hamba nih duduk di sugih dada semenyaan hamba tuh duduk di pakir, cuma wayah ini pinanya beluncang mencoba duduk di kursi katuhanan, mencoba asa nyaman sakok, lalu nyanyak beganai di kursi katuhanan ya nang pada sugih terus wah nengar nukar mobil tuh setiap hari berganti, nukar kendaraan tuh tiap hari berganti. Kenapa inya bepadah ini sugih? Padahal diri aslinya fakir. Mulai bayi itu aja sudah sampai mati, sampai seterusnya. Hakikat dirinya, asli dirinya, kedudukan status dirinya, inya si hamba ini fakir. Siapa menerima hakikat diri kayak itu, menerima maha kuni, turang pintar, tahu di diri ngaran. Nah baik, undani kada bisi napa-napa pemantang sebutin. Jangan timbul di hati sedikit pun rasa ini ampun sorang. Nah itu aja pemantangnya. Jadi karena diberi Tuhan duit, diberi Tuhan harta, diberi Tuhan benda, datang ke rumah kita sebutin ya jaga. Jangan merasa ini milik kita, itu aja jangan. Nadahanu teh calobok si nafsu ini gara-garanya lalu nimpun kok awas kamu ambil kutimpas. Silahkan ngomong seperti itu, ini ampun unda muntung, tapi hatinya makrifat. Ini hatinya ngolbu dasar ampuninya gini, ini nangaleh ampuninya sampai buktinya mengakui itu ampun inya disuruh Tuhan berbagi dahakon. Nah ini sudah ketahuan dah, ada gejala sudah, gejala mengakui itu kada kau dudustai. Kenapa? Buktinya disuruh berbagi nang labihan kedahakon. Nah bila kadahakon berarti napa tak akui tak penunda ini. Jadi Tuhan ampun dah mulai bagiakan tuh orang miskin, bagiakan tuh orang pakai ada ulun nang mencari Tuhan bapanas berhujan ulun abungolnya Tuhan mengini. Nah itu kan usah kali kita buktinya kita tak akui engken. Oleh karena itu bakhil itu dimuari Tuhan, karena hakikatnya bakhil maling mencuntan ampun Tuhan. Jadi gejala mengakui ketahuannya di bakhil sampai al-bakhil aduwallah walau kana aliman. Jelas? Amun kita engken berarti ada tuh penyakit mengakui. Nah ini nek balum sahihil faqra, balum bujur duduk di pakir, buktinya engken. Apa nang diengkenakan orang pakir tuh pikirkan pakai utak, jangan pakai dintuhut. Ini orang pakir adalah engken, coba pakai akal aja dulu. Nah ini orang nih pakir adalah engken, cerita engken dede. Kenapa jadi dede? Dede duitnya duitnya dada. Mana ada bapak pakir apa bakhil? Sekarang ada bab bakhil di awaknya, berarti karena tak akui itu ampun ini. Lalu mendudukakan diri di sugi. Jelaskah? Nah oleh karena itu
Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar menampaikan kepemurahannya, memakani meminumi orang, ngumpulkan orang-orang banyak, tua muda, pelacur, perampok dikumpulkan sidin di rumah sidin. Nang anum nang tuha dikesahkan sidin manakib orang-orang soleh dan ilmu-ilmu agama. Jadi bukan pelacur ketujuh, memang sidin buasnya luar biasa. Orang bilangnya berdapat sidin himong, jadi orang kada bosan bertamu sidin loh sampai subuh gak sakurang. Ini pendari sidin terus bulik subuh nyob bulik aja sidin nyoda bini lah ada. Nah ini nyawa nih bini nyawa guring bah nih nyawa. Nang ini pang ulun bermalam di sini siang nih guring nih. Kenapa sih ulun nggak ada bini juga? Ada guringnya di mana kan? Kada karasa. Habis duit sampai tuh hutang. Memakani nang bubuhannya nih utang, habis duit itu utang. Akhirnya keberkahan sidin pemurahnya di kampung itu ampih bemaling, karena maling di rumah sidin bertahan untuk perampok di rumah sidin untuk kumpul bertahan, pelacur terkumpul di rumah sidin. Jadi raja nih bingung, kenapa kampung capatnya berubah? Maka kampung ini kampung camoh, jaka di Surabaya doli nih. Ampihan nang melahong ampihan, ya, nang perampok ampihan. Pantau demi pantau dapat sebuah cerita bahwa nang membaikakan ini Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus. Akhirnya manakala si raja ini tahu ceritanya begitu dan sidin ada hutang, raja ini kemudian membayari hutangnya Habib Abdullah yang bergelar Al-Idrus yang pertama bin Abu Bakar As-Sakran. Banget lagi bisi anak Habib Abdullah nih ngarannya Abu Bakar juga tapi ala adanya. Ini banget lagi pemurahnya. Siapa lewat di rumah sidin wajib naik dan makan. Nah camuh lagi. Kok bilangnya lewat muka rumah sidin naik makan. Bila kada mau didoakan sidin mati. Pebungulannya bubuhannya baik kanyang pada mati. Polisi kah lewat makan. Ini makan. Ya, Abu Bakar Al-Adani yang karamatnya disuruh Abah Sidin, Abu Bakar pun masuk nyawa adan. Bapak masuk sana. Jar habar bahai orang masuk situ nambah karamat, bila kada karamat kada diizinkan masuk, padahal kan abah nyuruh masuk. Dasar peraturan ketat di muka lawang adan, penjaga nyawa siapa? Abu Bakar bin Abdullah. Bapaknya masuk suruh abah, mana karamat, mana karamat. Kenapa gerang harus masuk nih bersyarat? Ini persyaratan masuk adan bakramat. Bila kada terus masuk. Iya nama angkat tangan nah ya sama subbi laban walad Abdullah dakhal adan. Langit wayah ini juga hujanakan banyu susu. Anaknya Abdullah nak masuk adan. Hujan susu hari itu. Oh menang ini aja buahnya. Tapajol. Menurut kabar berita Datuk Kelampayan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah pun datang ke Hadramaut. Ditangati juga masuk ke adan. Harus perlihatkan keramat. Kalau kada kedusah. Diambil sidin tangan ke belakang, tak keluar kasturi. Kasturi masih titikan lagi gatahnya.
Berarti tangan Sidin mulai Hadramaut sampai Matapura. Nya Kasturi itu ada di Matapura aja. Nang kedua, kabarnya beliau sama ngangkat tangan. Ya sama subbi laban walad Abdullah dakhal ada. Langit, hari ini hujankan air susu. Karena anaknya Abdullah, karena beliau Muhammad Arsyad bin Abdullah hendak masuk hujan susu hari itu. Ayo ada nang ya adana ya adana ya adan ya adnan ya adan. Kegampangan pemurah tuh ciri wali. Namin itu aja. Kenapa? Karena di situ insya Allah mengakui ampun orang tuh ada. Inya pemurah. Ziarah ke makam Nabi disunatakan sebelum ziarah basadakoh. Pokoknya orang yang kan musuh Tuhan, Nabi saya jaga kau tampiling Tuhan hari-hari. Itu aja sudah. Mbak buktinya jar malaikat nih. Bila ada orang ingken, ujar malaikat, ya Allah, bisakan duitnya. Didoakan malaikat itu. Tapi bilanya orang tuh pemurah, ya Allah, tambahi kantongnya. Ada jadi film di TV nih. Ini kedesuah Jepang kok melihatlah. Siapakah artisnya nih tuh? Ada anak sugih, ada anak sugih, anak miskin. Tapi lucunya julung orang duit harus. Maka menangis kan. Jadi wali itu ada di sinetron aja. Artinya apa? Itu sudah gambaran terkait itu orang soleh. Karena anak sugih malah dibari sugih nangis. Ada kita terbalik dunianya. Coba aja bari sugih, lakak tertawa. Nang tertawa tuh nafsu. Nyaman tuh nafsu lain hati. Nang kita hidup akan nih hati. Coba kita lah beramian. Nafsu beneran nyaman, hati mati. Nafsu bilanya nyaman, palsu sumat tah nyamannya batu bang dalawas. Nah, bujurakan duduk di parkir. Jadi mun hendak dapat ilmu laduni, duduk akan di parkir. Nah, untuk duduk di parkir kada kawat dengan terus berjuang. Ada bantuan dari Tuhan. Di mana kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala mendatangkan bala kepada seseorang sampai kada bisi apa-apa lagi, sampai nya ucap ya Allah ulun kada bisi apa-apa. Tuh ya Tuhan nang cari. Ucapan itu nang dicari, itu ucapan jujur dari hati nyawa. Semalam nyawa ucap ya Allah ulun hamba kada bisa apa-apa. Ustai nyawa, tuh muntong nyawa, hati nyawa banyak pencuntan nampun nunda. Sekarang jujur nyawa kada bisa apa-apa, ya Allah ulun kada bisa apa-apa lagi. Ya Allah ulun kada bisa apa-apa lagi. Bujur ya Tuhan. Lalu si hamba tadi ucap, Rabbana la tuzigh. Jangan cabut lagi rasa ini ya Allah. Nah, adapun di dalam kitab Taqribul Usul dijelaskan bahwasanya kita jangan umpat-umpatan guru yang melajari tasawuf nang menyuruh kita ampih begawi nang halal. Jangan, ini halal gawian kita disuruhnya ampih, jangan. Supaya jar jangan bisi apa-apa. Mbah tuh Bang, mbah tuh ampih begawi, jangan mana dapat duit. Jelas sudah ada di situ. Mbah tuh Bang tuh parkir. Mbah tuh Bang, ya Allah, ulun parkir ya Allah. Tapi pusat. Ini seorang nang mencari penyakit. Begawi ampeh, orang menawari begawi di mamai supaya jar merasa bahwa la haula. Mana ujar dalam kitab Taqribul Usul itu nyawa nang mencari penyakit. Ini kisahnya ini kan bala tuh datang dari Allah. Biar nyawa usahai kayak apa yang ada berubah, tetap itu hadiah Allah nyawa terima. Nah jadi nang begawi-begawi inilah belajar tasawuf, tetap aja begawi pintarai. Malah di situ nyawa bila nyawa engken, hanya tahu hati nyawa rigat. Bila nyawa pemurah, insya Allah hati nyawa berasih. Di situ ukurannya, jangan ampih begawi, kuitan menangis.
kuitan mengucup jari jalan gitu nah. Patuh seorang bari duit. Rasa akan naik ada berduit. Ungol gitu. Salah pintar bujur toh, salah. Di mana kita punya Takribul Usul, siapa yang mengarang? Mufti Mekah Syed Ahmad Zaini Dahlan. Saya Saman pernah berkata, nang ngaran guru tuh kadang nang mau ubah orang nang begawi jadi ampeh, itu kan diantara pahaman. Nang pengoler tuh harus dikarasi jadi rajin kada. Nang ngaran guru nang mau urusakan lawan Rasulullah dan Allah. Ya Allah, ya Rasulullah, murid ulun nakal, tolong ya Rasulullah naikkan pangkatnya. Memandiri Rasulullah itu guru, memandiri murid dan mengarasi murid itu kada guru. Ya saya senang. Bapak, nak, jangan main duit lagi nak lah. Sarah dulu nak. Ini murid nang setengah matut. Iyalah nak, jangan nak kayak berdosa main duit tuh, jangan lagi. Inya berpendar seadanya lawan muridnya nih, tapi lawan Rasulullah inya berhimat berpendar. Ya Rasulullah, murid ulun tuh nakal, murid ulun tuh main duit, murid ulun. Jadi ya Rasulullah, kada apa-apa. Ikam terus saja mendoakan, karena bila ikam mendoakan, ikam sering berpendar lawan aku. Karena aku nama urusnya lawan Tuhan. Ini nang ngadan guru. Ada kita nang ngaran guru tuh nang mamamai murid ini nah hari-hari. Akhirnya nang terjadi apa? Manakala kita ada masih, manakala kita kadada boleh. Amun sudah Rasulullah nang mengurus, hatinya berubah, adakah kita kadada? Insya Allah. Bukan yang namanya guru yang mengarasi muridnya. Apa-apa tuh dalam mana kita. Nang mau urus ke Rasulullah ini siapa? Nang mau urus ke Allah Ta'ala siapa? Itu guru, itu kuitan. Anak nakal, abahnya tengah malam jam 3 bangun yang tahajud. Ya Allah, anak ulun mengikuti bir, mabuk. Ya Allah, inya salah lawan ulun. Ulun sudah menangat, ya Allah jangan minum bir, jangan, bisa jangan, inya melawan, salahnya lawan ulun, tapi ya Allah. Nah sekarang kau mendengar, sekarang kau melihat, ulun ampuni dosa inya lawan ulun. Nang kada maasi tadi. Sekarang ulun datang di tengah malam, ya Allah, ulun sudah ampuni dosa anak ulun nang kada maasi lawan ulun. Ulun minta ampuni akan inya ya Allah. Maapakan inya ya Allah. Apa jawab Allah? Unda terserah nyawa pintarai. Unda sudah ngomong melewat mulut kekasih unda. Ridallah fi ridal walidain. Ridha unda andaknya di ridha kedua orang tua. Bila nyawa mau memaafkan, bukti unda sudah memaafkan. Apa? Nang kuitan kayak gini nang dicari di akhir zaman. Kuitan nang kayak ini nang dicari di akhir zaman, di mana keadaan saraba rusak, narkoba menyerang, seks menyerang. Mun kada kuitannya nang mengurus lawan Allah, lawan Rasulullah, kada selamat anak. Maka kita disuruh ku ampusakum wa ahlikum nar. Caranya gimana? Harus mengubah? Belum. Tuh, mintakan lawan Tuhan. Minta sama Rasulullah, ya Rasulullah, nyedosa lawan ulun. Memang berdosa lawan ulun, tapi ulun sudah maampuni. Ulun maapakan karena ini anak ulun. Ulun datang sekarang kau dah piat. Apa? Ampuni inya ya Rasulullah. Ujar Rasulullah, makasih, makasih. Ada aja umat unda nang masih membuat unda tersenyum. Ada aja umat unda nang masih berakhlak kayak unda. Ada aja umat unda nang masih mendoakan kayak unda lawan orang. Ada
ada aja senang da nyawa, senang da lawan nyawa, gembira da lawan nyawa, maka orang nang ahlaknya kayak itu jadi kekasihnya Rasulullah. Nah, cuma adalah lebih baik. Ayo, maaf. Ketika anak datang ke wadah kuitan, pun ulun boleh jujur lah, mau bagus kada boleh berdusta nakai. Ulun betianan ujian nih, ayo. Mbah tupang mak, kada ulun bepadah benarai, ulun betianan. Imbah tupang tunggal, emosi naik. Nggak terpikir lagi untuk datang ke Rasulullah tuh, nggak terpikir. Nang terpikir apa? Nih memamai nang ada itu jadi utak. Bungo tabuk orang ajar bangsa hatu tabuno kada bakal lalu nang ini. Abah ini pembaca dalail mulai ikam sekalinya betianan di luar nikah. Supan abah kada bemuha lagi abah betopeng sakau tuh leh. Mbak kada bemuha lagi. Itu kan nang sering terjadi. Memamai. Bahkan kadang-kadang iblis dengan pintarnya apa menyambung cerita. Sudah memamai kehamilan, unda kada ridho nyawa kawin lawan nang mahamili nyawa pulang. Maka nang lelakiannya ini hendak berjawab tanggung. Ujar lelakiannya, aku dengan tulus ikhlas mengawini ikam. Padahal lawan abah ikam beritakan dengan kisah nyata. Aku ini dimamai sieun ke apa tetap hendak mengawini ikam karena aku bertanggung jawab dan cinta lawan ikam. Bebiniannya jujur dimamai oleh abah mamanya, malah ada meridhoi anaknya kawin. Apa jadi iblis? Nah, bampik. Rasulullah menangis. Rasulullah terungut. Kenapa? Karena biisi umat kada mengerti terhadap akhlak. Seandainya ni kuitan memeluk anaknya yang wanita, nah abah nakai nang minta ampun, abah nang kada kaum gaduh ikam, kada ikam nang salah lawan abah nang salah sampai ikam jebol, abah nang salah. Maapakan abah kada bahai ulun nang salah pian menagur aja begaul hati-hati, begaul lah jangan sembarang orang. Ulun sudah kada kawai nangaran nafsu tadi berduduaan asalnya tuh tak buat ini kayak fakta kan, tapi nangaran mencabut tuh ngalih kada bapak nak. Sekarang kiau lalakiannya, padahal abah ada sangit. Abah menyalahkan lawan ikam, tapi abah malah minta maaf. Oh ini banget lagi akhlak nenek. Anak kadusa nang minta maaf. Kada. Ikam ku maapakan, ikasih pugin harap sudah akhlak, apalagi bebalik. Kada ikam kada salah, nakai abah nang salah. Abah or begawi aja harus hari-hari. Sampai abah kada lagi memperhatikan ikam ini kayak apa begaulnya, kayak apa bakawannya, sampai betianan. Ada pulang nang sikung keluarga mbah anaknya bocah, bah ulun hamil bahai betianan. Oh kada bapak nakai, abah nang minta maaf. Kenapa bah? Abah bahari ke itu juga. Nah itu lain pulang lah. Ya kan? Ringkas ada akhlak dulu. Nah. Kiau lakiannya urus lebih ikam anak ngawini anakku. Kenapa? Diperlu ikam lakas kawin karena anak dalam parut ini harus jadi abahnya ikam. Kenapa? Bilanya terlambat hukum fikihnya bila mulai kawin sampai melahirkan kurang dari 6 bulan maka lain anak-anak. Ya. Bilanya dari kawin sampai melahirkan lebih pada 6 bulan berkumpulnya itu anaknya. Oke? Dan orang yang betianan di luar nikah, kawin nikah sos nikahnya, buka kitab bajuri. Kan usah diulang lagi nikahnya, bapak berulang-ulang. Artinya wajib diulang ya, sunat aja lagi itu lain. Tajdidun nikah itu sunat. Ini wajib diulang ya karena menikahkannya betianan. Itu betianan sos dinikahi karena betianannya kadang melewat nikah yang sos. Ulun misalnya ya Allah bisi ading pebinian
Ading ulun ini kawin lawan lalakian. Betianan, ampihannya betianan kada ading ulun, tapi melewat nikah yang sah. Kada boleh lalakian lain mengawini ading ulun sebelum inya melahirkan. Karena iddah kurang nang betianan melahirkan, tapi betianannya lewat nikah yang sah. Amun mintu bang kada beni nikahan timbul betianan. Iya nang ini nang terjadi deh. Lalu dinikahkan solah nikahnya soft karena apa? Betianannya nikah kada iddah. Kenapa jadi kada iddah? Siapa nang jadi suaminya? Menutuy ada. Nang suaminya dada. Ini perlu tahu. Nah, lalu tanggal ya Allah. Anak ulun kada maasilon, ulun sudah menangati jangan begaul, hati-hati begaul, tapi yang terjadi begini dalam hidup ulun. Ya Allah, ya Rasulullah, ampuni ini. Ulun sudah maafakan, ulun sudah ampuni. Ujar Rasulullah, unda mitihi nyawa. Nyawa maampuni, unda maampuni. Ujar Allah, unda mitihi nyawa, nyawa maampuni, unda maampuni. Lalu Rasulullah bangga, ada aja umat unda nang kaya unda. Himung Rasulullah. Tapi mana orang tuhaka itu? Orang tuhaka itu mana? Di akhir zaman diperlukan. Sekarang seks merajalela. Mulai daripada maaf Hajilah, mulai mengocok, bejinah, nang pacaran sampai selingkuh. Aku dilihatakan muntasalah minta rela. Hampir semua hotel telah tempat nang kaya itu. Mungkin ada ya hotel nang kada di Aras. Habar bin Habar datang koda aku pulang, ada hotel-hotel tertentu tapi mudahan jangan. Wah, jadi terang biniannya aku di kamar ini datangi tutoy. Bujur Jepang begini pala 18 tutup. Bujur aja pembatuan tutup, cuma wadahnya ada. Aku nih bini-bini tenang, ada ya Pak, saya di kamar 313 Pak. Ya silakan Pak, tutup 2 jam, keluar lalakiannya, kamar masih 24 jam lagi. Menyewa 300 sehari semalaman, sedangkan main dapat 500. Tutup boleh. Jam 10 kena telepon pulang, Pak bisa kesini ya Pak, ini tutup pulang 500 sejuta sudah, berapa buhujung lah. Karena jam 2 siang dapat pulang tutuyan 500 pulang 1,5 juta. Karena malam inya 24 jam. Di mana guru tuh tahu jar? Adi pada kan bungul lah, bungulnya. Sekarang siapa yang mendoakan mereka? Siapa yang memintakan kepada mereka buat mereka kepada Rasulullah? Siapa? Yang bilang sama Rasulullah, ya Rasulullah itu umat pian menghendaki umat pian banyak. Kalau pian kada maampuni, kada meridai bedikit umat pian, ampuni siapa hati mereka. Ujar Rasulullah, ada ajakah lagi nang memperhatikan non umat unda? Siapa yang mendoakan tiap malam, tiap sore? Pelacur mudahan pian ampuni, pian beri syafaat. Perampok habis semenyan, pian ampuni bertahan. Siapa? Mudah-mudahan kita tergolong orang seperti itu. Mudahan. Nah jadi in aradta wurudal mawahib alaika sahihil faqra wal faqata ladaik, bila nyawa hendak dapat ilmu laduni duduklah di pakir. Buktinya pakir kada engken, bujur bana. Ika situ genlas setengah 10 sudah nah pengantin juga pindah kelasak sudah. Entar rela pengantin lah. Kada apa-apa, satu mat kata lambat. Tampun, kita ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bishawab.